بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، цул тӀаьхьа التفسير الميسر цӀе йолу жайна доьшуш схьадогӀуш дара вай. الاستعاذة, ларвар дехар. الاستعاذة, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم алар. Оцу أعوذ بالله من الشيطان الرجيم бохучун цӀе истиӀаза ю. Оцу сийгӀатах, оцу доӀанах истиӀаза олу. الاستعاذة, ларвар дехар. أعوذ بالله, АллахӀаца ларло со, من الشيطان الرجيم, цо шен къинхетамах даьккхина эккхийначу шайтӀанах. شرع الله تعالى, сийлахь везачу АллахӀа тӀедиллина, لكل قارئ, деша ойла йолуш мел волчунна, للقرآن العظيم, лераме Къуръан. Лераме Къуръан деша ойла йолуш мел волчунна АллахӀа тӀедиллина, أن يستعيذ بالله, АллахӀе ша ларвар дехар, من الشيطان الرجيم, къинхетамах эккхийна генадаьккхина долчу шайтӀанах. قال سبحانه, сийлахьчу АллахӀа аьлла оцу хьокъехь: فإذا قرأت القرآن, хьо Къуръан деша волавала волчу хенахь, فاستعذ بالله, АллахӀе ларвар деха, من الشيطان الرجيم, цо шен къинхетамах генадаьккхина эккхийначу шайтӀанех. ذلك, хӀунда аьлча, لأن القرآن الكريم, сийлахь долу и Къуръан, هداية, нийса новкъа буьгуш ду, للناس, нах, وشفاء, дарба а ду иза, لما في الصدور, дегнаш чохь долчу цамгаршна а, сакхташна а. والشيطان, ткъа шайтӀа хьалаьцча, иза سبب الشرور, вонашший бахьана а ду, والضلالات, тиларшший бахьана а ду. Яъни адамаш вочу новкъа дохуш долу а, адамаш тиларш чу дуьгуш долу бахьана ду и шайтӀа. فأمر الله سبحانه, цундела сийлахьчу АллахӀа омар дина, كل قارئ للقرآن, Къуръан деша гӀерташ мел волчуьнга, أن يتحصن به سبحانه, сийлахьчу шеца ларло аьлла, من الشيطان الرجيم, Дала шен къинхетамах даьккхина эккхийна долчу шайтӀанах а, ووساوسه, цо дагатуьйсуш йолчу вочу ойланашха, وحزبه, цуьнан вочу белхашха. وأجمع العلماء, Ӏеламнехан барт хилла, على أن الاستعاذة, хӀора сурат долалучу хенахь олуш долу истиӀаза дуй, иза ليست من القرآن الكريم, сийлахь долу Къуръанах ца хиларехь. ولهذا لم تكتب في المصاحف, цундела ца яздина ду иза мусхьафаш чохь, Къуръан чохь, сураташий коьртехь. ومعنى أعوذ بالله, أعوذ بالله бохучу дешан маьӀна: أستجير وألتجئ وأعتصم وأتحصن, ас ларвар доьху бохург ду, بالله وحده, цхьана АллахӀе, من الشيطان, шайтӀанах. Кхечу агӀор даккхало цуьнан маьӀна. ХӀинца أستجير бохучунна, ألتجئ бохучунна, أعتصم бохучунна, أتحصن бохучунна цхьа маьӀна ду. أستجير وألتجئ وأعتصم وأتحصن. Со ларвар доьху ас, بالله وحده, цхьана АллахӀе, من الشيطان, шайтӀанах. Ай, вуьшта аьлча, ларвар доьху ас цуьнга, من كل عات متمرد, муьтӀахь доцуш дуьхьал даьлла долу, من الجن, джинашх долчух а, والإنس, адамашх долчух, يصرفني, со вогӀу гӀерташ долу, со юхаваккха гӀерташ долу, عن طاعة ربي, сайн Далла муьтӀахь хиларха, وتلاوة كتابه, цуьнан китаб дешарха а. يصرفني, со вогӀу гӀерташ долу, со юхаваккха гӀерташ долу, عن طاعة ربي, сайн Далла муьтӀахь хиларха а, وتلاوة كتابه, цуьнан китаб дешарха а. الرجيم бохуш дерг, ай, вуьшта аьлча, المطرود من الخير كله, дерриг диканах эккхийна генадаьккхинарг бохург ду. Ай, المطرود, эккхийнарг, генадаьккхинарг, лаьллинарг бохург ду иза, من الخير كله, дерриг диканах. سورة الفاتحة, Фатихьа олу сурат. بسم الله الرحمن الرحيم. Къинхетамечу а, къинхетам бечу а АллахӀан цӀарца. الحمد لله. Хастам бу АллахӀана, رب العالمين, Ӏаламий Дална. الرحمن الرحيم. Къинхетамечу а, къинхетам бечу а. مالك يوم الدين. Къематдийнан Да ша волчу. إياك نعبد. Ӏибадат а хьуна цхьаьна до оха. وإياك نستعين. ГӀо а хьоьгара цхьаьнгара лоьху оха. اهدنا الصراط المستقيم. Нийсачу новкъа нисде ахь тхо. صراط الذين أنعمت عليهم. Айхьа дика динчеран новкъа. غير المغضوب عليهم. Хьан оьгӀазло хиллачеран боцчу некъа. ولا الضالين. Нийса новкъах тиллачеран боцчу некъа. Тафсир доьшу вай цуьнан. سورة الفاتحة. Фатихьа олу сурат. سميت هذه السورة بالفاتحة. ХӀокху суратах Фатихьа аьлла, долориг аьлла. ХӀунда? لأنه يفتتح بها, цунна тӀера дӀадолалуш долу дела, القرآن العظيم, лераме Къуръан. وتسمى المثاني, иштта масани олу цунах, карладуьйлург, юха-юха доьшург. لأنها تقرأ في كل ركعة. ХӀора ракаӀатехь и доьшуш долу дела аьлла цунах масани. ولها أسماء أخر, цуьнан кхин а ю цӀераш. Кхо элира: سميت هذه السورة بالفاتحة. ХӀокху суратах Фатихьа аьлла, لأنه يفتتح بها القرآن العظيم, лераме Къуръан цунна тӀера дӀадолош долу дела. ХӀунда аьлча вай Къуръанаш чу хьаьвсича дуьххьара яздинарг Фатихьа хуьлу. وتسمى المثاني. Масани олу цунах. يعني, масани бохург повторяться деш дерг бохург ду. И масани хӀунда аьлла цунах? Дера аьлла, لأنها تقرأ في كل ركعة, ламазехь хӀора ракаӀатехь и доьшуш долун дела. ولها أسماء أخر, и ши цӀе йоцург а кхин дуккха а цӀераш ю хьуна оцу суратан. بسم الله الرحمن الرحيم. Къинхетамечу, къинхетам бечу АллахӀан цӀарца. Тафсир. أبدأ, ас дӀадоладо, بسم الله, АллахӀан цӀарца, استعانة, АллахӀера гӀо а доьхуш, على الأداء, дешарна тӀехь, والتوفيق, иштта тавфикъ даларна тӀехь, وطلبا للقبول, къобалдар лоьхуш цуьнгара. الله, АллахӀ, علم على الرب, Делан цӀе ю, تبارك وتعالى, беркате а, сийлахь веза а волу. АллахӀе, Делан цӀе ю иза, المعبود بحق, бакъонца шена лолла деш волу, دون سواه, кхечунна дан йиш йоцуш, иштаниг кхиниг ван а воцуш, бакъонца шена Ӏибадат дан йиш йолуш, кхиниг ван а воцуш волу. الله бохург, علم على الرب تبارك وتعالى, сийлахь веза, беркатечу Делан цӀе ю, المعبود بحق دون سواه, ша воцург кхин ван а воцуш, бакъонца шена лолла деш волу. وهو, и АллахӀ бохург, أخص أسماء الله تعالى, сийлахь везачу АллахӀан цӀерашха уггаре а къаьстина цӀе ю, ша тайпа цӀе ю иза. ولا يسمى به, и цӀе лелош вац, я лело йиш йолуш вац, غيره سبحانه, сийлахь волу АллахӀ бен. Кхечу кепара ала мегаш ду цуьнан маьӀна. ولا يسمى به, и цӀе лело йиш йолуш яц, غيره سبحانه, сийлахь волчу цуьнан хьокъехь бен, цуьнах йоккхуш бен, цунна олуш бен, иштта цӀе йолуш верг хилла а вац. الرحمن бохург, الذي وسعت رحمته, шен къинхетам боккха, шорта берг ву, جميع الخلق, берриге а кхолламашна а тоьуш, кхочуш. الذي وسعت رحمته جميع الخلق, шен къинхетам шен берриг кхолламашна тоьуш верг ву иза, шорта берг ву иза, боккха берг ву иза. الرحيم بالمؤمنين, Рахьим бохург муъминахах къинхетам бен берг бохург ду. وهما, ткъа и шиъ а, الرحمن бохург, الرحيم бохург, اسمان من أسمائه تعالى, сийлахь везачу АллахӀан цӀерашха ши цӀе ю. ШолгӀа аят доьшур ду вай. الحمد لله. хастам бу АллахӀана, رب العالمين, Ӏаламийн Далла. الحمد لله رب العالمين бохург, ثناء, хастам бу, أثنى الله به على نفسه, АллахӀа шена бина, шен хьакъехь бина. وفي ضمنه, цо чулаьцна ду, АллахӀа шена хастам бар дуй оцу аятехь, цо шена юкъалаьцна ду хьуна, оцу юкъадогӀуш ду хьуна, أمر لعباده, цо шен лайшка шена хастам бе аьлла дина омра хилар. فهو المستحق له وحده. Ткъа цхьа АллахӀ ву и хастам шена хьакъ берг. Цо элира: ثناء, хастам бу иза, أثنى الله به على نفسه, АллахӀа шен хьакъехь бина, шена бина. وفي ضمنه, АллахӀа шена бина болчу оцу хастамо шена чулоцуш ду хьуна, оцу юкъадогӀуш ду хьуна, أمر, Дала дина омра хилар, لعباده, шен лайшка, и хастам шена бе аьлла. АллахӀа шена хастам бина, цо бинчу оцу хастамо чулаьцна ду хьуна, лайшка а цо дина омра хилар, и хастам шена бе аьлла. فهو المستحق له وحده. Ткъа и цхьаъ ву шена и хастам хьакъ берг. وهو سبحانه, хӀунда аьлча сийлахь волу и ма ву, المنشئ للخلق, кхолламаш кхоьллинарг, القائم بأمورهم, церан гӀуллакхийн Ӏуьналла деш верг, المربي لجميع خلقه, ша мел кхоьллина хӀума кхобуш кхиориг, بنعمه, шен диканашца, шен ниӀматашца, ولأوليائه, иштта шен гергара нах кхиориг, кхобург ву иза, بالإيمان, ийманца, والعمل الصالح, дикачу Ӏамалца. КхозлагӀа аят. الرحمن الرحيم. Къинхетаме, къинхетам беш волу. Ар-Рахьман бохург, الذي وسعت رحمته جميع الخلق. Берриге а кхолламашна а тоьаш, шен къинхетам шорта а, боккха а берг ву бохург ду. Ар-Рахьим, къинхетам бийриг бохург, بالمؤمنين, муъминахах эхартахь къинхетам бен берг бохург ду. وهما اسمان من أسماء الله تعالى. Ткъа и шиъ, Ар-Рахьман, Ар-Рахьим бохург, сийлахь везачу АллахӀан цӀерашха ши цӀе ю. ДоьазлагӀа аят. مالك يوم الدين, къематдийнан Да ша волчу. وهو سبحانه وحده. Сийлахь волу и цхьаъ ву-кх مالك يوم القيامة, къематдийнан Да верг. Къематдийнан Да верг. وهو يوم الجزاء, ткъа иза бекхам бен де ду, على الأعمال, мел динчун. وتخصيص الملك بيوم الدين, къематдийнан Да, къематдийнан паччахь ву аьлла, и билгал а даьккхина, аларе бахьана хӀун ду хьуна аьлча, لأنه لا يدعي أحد, цхьа а хир вац олуш, شيئا, цхьана хӀуманна да ву ша аьлла, يوم القيامة, къематдийнахь. Цхьа а цхьаъ хир вац къематдийнахь, ша цхьана хӀуманна да ву, я ша цхьана хӀуманна паччахь ву, цхьа хӀума шен ду бохуш. ولا تتكلم نفس, цхьа а адам, цхьа а са дистхила йиш йолуш хир дац, إلا بإذنه, цуьнан пурбанца а бен. وفي قراءة المسلم لهذه الآية, бусулба стаго хӀара аят дешаро, في كل ركعة من صلواته, шен ламазаш хӀора ракаӀатехь, تذكير له, оцу бусулба стагана дагадоуьйту, باليوم الآخر, эхарт де. وحث له, иштта хӀора ракаӀатехь бусулба стаго хӀара аят дешаро, и бусулба стаг тӀе а хьоьгӀу, وحث له, и тӀе а хьоьгӀу, и суьтуьра ваккху, على الاستعداد, къематден кечам барна тӀехь, بالعمل الصالح, дика Ӏамал ярца а, والكف, юхаваларца а, عن المعاصي, Ӏосаллашха а, والسيئات, къиношха а, вонашха а. ПхоьалгӀа аят. إياك نعبد وإياك نستعين. Ӏибадат а хьуна цхьаьна до оха, гӀо а хьоьгара цхьаьнгара лоьху. Тафсир. إنا نخصك وحدك. Хьо цхьаъ къаставо оха, بالطاعة, муьтӀахь хила а, والعبادة, Ӏибадат да а. ونستعين بك وحدك. ГӀо а лоьху оха хьоьга цхьаьнгара, في جميع أمورنا, тхайн дерриг гӀуллакхашкахь. فالأمر كله بيدك. Ткъа массо а хӀума хьан карахь ду. لا يملك منه أحد, оцу гӀуллакхах цхьаннена а карахь дац مثقال ذرة, мискъала зарратал хӀума, ченан буьртигал хӀума. وفي هذه الآية دليل, оцу аятехь тоьшалла ду, оцу аятехь бух бу, оцу аятехь далил ду, على أن العبد لا يجوز له, лайна мегаш ца хилар билгалдеш, أن يصرف شيئا من أنواع العبادة, Ӏибадаташка цхьаллиг цхьа Ӏибадат дан йиш ца хилар, إلا لله وحده, цхьана АллахӀна а бен. وفيها, цу аятехь, شفاء القلوب, дегнаш тодеш дарба а ду, من داء التعلق بغير الله, АллахӀ воцчух дазаран цамгарах. И Ӏибадат цхьана АллахӀана дан дезаш ду, тӀаккха гӀо цхьана АллахӀера деха дезаш ду, аьлла дара-кх оцу аятехь. Цо хӀун гойту вайна? وفيها شفاء القلوب. Цу аятехь дегнаш тодеш долу дарба ду хьуна, من داء التعلق بغير الله, АллахӀ воцчух дазаран цамгарах, АллахӀ воцчух дӀахӀиттадаларан цамгарах. Иштта оцу аятехь дарба ду товеш, ومن أمراض الرياء, маттаргӀанийн цамгарашха а, والعجب, ша-шех дозалла дар цамгарашха а, والكبرياء, кураллин цамгаршха а. Иштта оцу аятехь дарба ду товеш, стенах товеш, ومن أمراض الرياء, маттаргӀанийн цамгарех товеш, والعجب, ша-шех дозаллаш дарах, ас со бахар цамгарех товеш, والكبرياء, кураллин цамгаршха а товеш. ХӀунда аьлча гӀо цхьана АллахӀера доьхуш ду, Ӏибадат цхьана АллахӀана деш ду, тӀаккха гӀо цхьана АллахӀера деха дезаш хилча, цо гойту вайна, адамо шен дог дуй, иза кхечунах дазор дуй, иза мегаш ца хилар. ЯлхалгӀа аят. اهدنا الصراط المستقيم. Нийсачу новкъа нисде ахь тхо. Цуьнан тафсир. دلنا, гайта ахь тхуна. وأرشدنا, нисде ахь тхо. ووفقنا إلى الطريق المستقيم. Тавфикъ ло ахь тхуна нийса новкъа нисдала. وثبتنا عليه, цу тӀехь чӀагӀдай латтаде ахь тхо. حتى نلقاك, тхо хьуна дуьхьал кхетталц. وهو, ткъа оцу аятехь буьйцуш болу и нийса некъ буй, الإسلام, ислам дин ду. И ислам الطريق الواضح, цӀена некъ бу, الموصل إلى رضوان الله, АллахӀ реза хиларе кхачош, وإلى جنته, оцу АллахӀан ялсамане кхачош а. الذي دل عليه, билгалбина некъ бу иза, خاتم رسله وأنبيائه محمد, цуьнан элчанашха а, цуьнан пайхамарашха а тӀаьххьарниг вина ваийтина волчу Мухьаммад, صلى الله عليه وسلم. فلا سبيل, цундела некъ бац хьуна, إلى سعادة العبد, лай ирсе хила а, лай декъала хила а, إلا بالاستقامة عليه, оцу ислам дин тӀехь нисвалар боцург. ВорхӀалгӀа аят. صراط الذين أنعمت عليهم. Айхьа дика динчеран новкъа нисде ахь тхо, غير المغضوب عليهم, хьо шайна оьгӀазвахана а воцчеран, ولا الضالين, нийса некъах тилла а боцчеран. طريق الذين أنعمت عليهم. Ахь шайна дика динчеран новкъа нисде ахь тхо. من النبيين, пайхамарший а, والصديقين, бакънеха а, والشهداء, шахӀидий а, والصالحين, диканеха а. فهم أهل الهداية والاستقامة, ткъа уьш нийсонна тӀехь нисбелла нах бу. ولا تجعلنا, тхо ма хилийта ахь, ممن سلك طريق المغضوب عليهم, хьо шайна оьгӀазваханчу новкъа бевллачарна юккъехь. الذين عرفوا الحق, бакъо, нийсо йовза а евзина, ولم يعملوا به, цуьнца Ӏамал ца йина болу. وهم اليهود, цигахь буьйцуш берш жуьгтий бу. Дела шайна оьгӀазваханарш жуьгтий бу, хӀунда аьлча бакъо йовза а евзина, оцу бакъонца Ӏамал ца йина цара. Иштта, ومن كان على شاكلتهم, царех тернаш бу. Хьажал, ولا تجعلنا, тхо ма хилийта ахь, ممن سلك طريق المغضوب عليهم, хьо шайна оьгӀазваханчу новкъа бевллачеран могӀарехь, царна юккъехь. الذين عرفوا الحق ولم يعملوا به. Бакъо йовза а евзина, цуьнца Ӏамал ца йина болу. وهم اليهود, уьш ша жуьгтий бу, иштта оцу юкъа богӀуш ша, ومن كان على شاكلتهم, царех тернаш бу, яъни бакъо йовза а евзина, цуьнца Ӏамал ца йинарш бу, хӀунда жуьгтех тера ма хуьлий уьш. والضالين, тиллачеран могӀарехь ма де ахь тхо. وهم الذين لم يهتدوا, нийса новкъа ца нисбелларш бу уьш. فضلوا الطريق, нийса некъах тилларш бу уьш. وهم النصارى, ткъа уьш ша насараш бу, ومن اتبع سنتهم, церан некъа тӀехь мел безнарш бу. وفي هذا الدعاء, оцу доӀанехь, АллахӀан нийса новкъа нисвар доьхуш деш долу доӀа дуй оцу Фатихьа сурат юккъера. وفي هذا الدعاء شفاء لقلب المسلم. Бусулба стеган дог тодеш дарба ду оцу доӀанехь. Стенах тодеш ду цо бусулба стеган дог? من مرض الجحود, ца тешаран цамгарах, والجهل, жохӀлаллин цамгарах, والضلال, тиларан цамгарах. ودلالة, иштта цо гойтуш ду, على أن أعظم نعمة على الإطلاق, доза а доцуш уггаре доккха ниӀмат, هي نعمة الإسلام, иза бусулба хилар ниӀмат хилар, ислам дине вар ниӀмат хилар, ислам дин тӀелацар ниӀмат хилар. ودلالة, иштта оцу аято гойтуш ду, على أن أعظم نعمة على الإطلاق, доза а доцуш, биллам боцуш, шеко а йоцуш, уггаре доккха ниӀмат, هي نعمة الإسلام, Дала хьо ислам дине валор ниӀмат хилар. فمن كان أعرف للحق, бакъо алсам йовзина верг, وأتبع له, иза йовзинчу бакъонна алсам тӀаьхьа воьдуш верг, كان أولى بالصراط المستقيم, гуттар а чӀогӀа оцу нийса новкъа тӀехь дӀахӀоьттинарг, чӀагӀвелларг хир ву. ولا ريب, цхьа а шеко яц, أن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم, АллахӀан элчан асхьабаш, هم أولى الناس بذلك, оцу бакъонна тӀехь уггаре чӀогӀа чӀагӀбелларш хиларехь, بعد الأنبياء, пайхамарш дӀабевллачул тӀаьхьа, пайхамаршал тӀаьхьа, عليهم السلام. فدلت الآية, оцу аято иштта билгалдо, على فضلهم, асхьабаш дика нах хилла хилар, беза нах хилла хилар, وعظيم منزلتهم, церан дарж доккха дарж хилар, رضي الله عنهم, АллахӀ реза хуьлийла царна. ويستحب للقارئ, Фатихьа сурат доьшуш волчун суннат ду, أن يقول بعد قراءة الفاتحة, Фатихьа сурат ша дешна ваьллачу тӀаьххье «Амин» алар. ومعناها, «Амин» бохучун маьӀна: «اللهم استجب», я АллахӀ, жоп ло ахь бохург ду. وليست آية من سورة الفاتحة, ткъа и «Амин» бохург оцу Фатихьа сурат юккъера аят лоруш дац. باتفاق العلماء, и аят лоруш ца хиларехь берриг Ӏелимнех цхьатерра барт бу. ولهذا أجمعوا, цундела массо а Ӏелимнех цхьатерра барт хилла, على عدم كتابتها, и «Амин» бохург дуй, и яз ца деш, في المصاحف, Къуръанаш чохь, Фатихьа сурат чекхдаьллачу тӀаьххье. Оцу тӀехь дерзор ду вай. والحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا